Caroline? Lichez ton Caroline? Ça semble blues. Appelle Mario! Appelle Mario! La route du rock and roll. Rock and roll. Jusqu'au cou. Les petits sauts dans la merde. Les petits sauts. Petits sauts. Remplis de merde. La tête est dans un seau de merde. Saute dans un petit seau. Ça pue. Bandit le sort. Éclaboussé de merde. Bandit le seul. Éclaboussé de merde. Étranglé sur le lit. La sotte avec le seau. Sur la tête, recouvert de merde. Police, recouvert de merde. Dans les coulisses du showbiz. Showbiz. Voilà. Le son vidé, jeté à ses côtés, une bande de marins
poisson, lui donnant la poisse. Non! Mortel! Ah, motherfucker! Ah! Mortel! Da, motherfucker! Da! Mortel! Motherfucker! Da! Il l'enfonce dans les marins, se faire une brochette. Die! Die, motherfucker, die! Une brochette de marin mort. Une brochette d'enculé. C'était la fin. Le sang coulait sous ses larmes de soulagement devant les trois corps gisants. Victoire, mais c'est pas fini. Trouver un couteau sur la ceinture du plus gros. J'étais lancé vers la ligne, l'a planté dans son nez, désorbité, s'est lancé dans les airs, gravité autour de sa tête. Il a perdu la terre. Va se retrouver avant minuit, sinon elles vont revenir. Elle a parti. Sans jamais se retourner. Les mains pleines de sang, d'excréments, enlève les croûtes sous ses yeux, puant de merde, souvenant de son frère, gisant dans la merde, séché par la fenêtre. Maintenant sauvé, maintenant sauvé, elle peut partir, s'enlever la vie dignement dans la forêt. Elle peut se pendre, elle peut se pendre, et elle s'éventre. Son dernier souffle, son dernier souffle, son dernier souffle.
souffle faisait